Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun, qalallahu teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve fil ardı ayatun lil muqinin ve fi enfusikum efela tubsirun. Sadakallahul azim. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar! Cenab-ı Allah bir çoq ayet-i kerimelerde bizlerni tüşünmege, kâinattan ibret almağa davet etmektedir. İnsannıñ Allahnıñ varlığını, birligini, soñsuz qudretini tüşünip tapıp tasdıqlaması içün yer üstündeki bayırlarğa, tereklerge, ösümliklerge, bütün canlılarğa baqması ve hususan Cenab-ı Allahnıñ eñ büyük eseri olğan insannıñ öz-özüne baqması ve ikmetli tüşünmesi yeterliktir. Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaqtadır, Kesen-kes olaraq inanğanlar içün yer yüzünde ayetler vardır, alâmetler vardır. Öz nefisleriñizde de öyle, körmeysiñizmi? İnsanlar, daveniñ, deveniñ nasıl yaratılğanına, Kökniñ nasıl yükseltilgenine, dağlarnıñ nasıl tiklengenine, yer yüzüniñ nasıl yayılğanına baqmazlarmı? Ürmetli musulmanlar, etrafımızda olıp keçken adiselerniñ büyük Yaratıcınıñ quvetini tasdıqlağan eñ güzel deliller olğanını körmemezlikten kelmek mümkünmi? Rabbimiz insannıñ neden ve nasıl yaratılğanına diqqatlerimizni çekken soñ, baqıñız, Vaqia suresinde neler buyura. Onı, yani insannı, siz yaratmaqtasıñızmı, yoqsa yaratqan bizmi? Arañızda ölümni taqdir etken bizmiz. Ve biz ögüne keçilmesi mümkün olğan kimselerden degilmiz. Böylece siziñ yeriñizge, sizge oşağanlarnı ketireyik ve sizni bilmegenleriñiz bir alemde tekrar var eteyik dep, ölümni taqdir ettik. Ant olsun, ilk yaratılışnı bildiñiz, tüşünip ibret aluvıñız kerekmezmi? Muhterem dindaşlarım, Vaqia suresiniñ ayetleri devam etmektedir. Şimdi maña saçqanıñıznı haber beriñiz, dep buyura Alla. Onı siz östüresizmi, yoqsa östürgen bizmi? İstese edik, onı qup-quru bir çöplük yapar edik de, şaşar qalır ediñiz. Doğrusı, borc astına kirdik, daa doğrusı biz fuqare qaldıq, dep aytır ediñiz. Ya içken suvıñızğa ne dersiñiz? Buluttan onı siz yağdırasızmı, yoqsa yağdırğan bizmi? İstese edik, onı tuzlu yapar edik. Şükür etmeñiz kerekmezmi? Aytıñız şimdi maña, tutuştırğanıñız ateşleriñizni, onıñ ağacını siz yarattıñızmı, yoqsa yaratqan bizmi? Biz onı bir ibret almaq içün ve çölden kelip keçkenlerniñ faydalanuvı içün yarattıq. Öyle ise, Ulu Rabbiniñ adını tesbih et, añ, dep buyura Yüce Allah Quran-ı Kerimde. Qıymetli musulmanlar! Bütün bulardan soñ, Allahnıñ varlığını, birligini, Onıñ üstün qudretini, küçüni tasdıqlamamız kerek degilmi? Yer üstündeki er şey öz tilinen Allahnı añıp turğanı vaqıt, Yaratılğanlarnıñ eñ şereflisi olğan insan ondan uzaqlaşması tüşünilecek bir şeymi? Hutbemniñ şu ayetinen, oquğanım şu ayetinen bitirmek isteyim. Rasulım, dep buyura Allah Quran-ı Kerimde, de ki, İç tüşündiñizmi, eger Allah üzeriñizde geceni qıyamet kününe qadar devam ettirse, Allahtan başqa bizge bir kündüzni ketirecek Tañrı kim? Ale eşitmeyeceksiñizmi? De ki, Aytıñ baqayıq, eger Allah kündüzni qıyamet kününe qadar devam ettirse, raatlanacağıñız geceni sizge Allahtan başqa ketirecek Tañrı kim? Ale daa körmeysiñizmi? Dep buyura Yüce Allah Quran-ı Kerimde. İşte, ürmetli musulmanlar, Yüce Allah Yaratqanı eñ şerefli varlıqnı öz aqılını qullanması içün teşvik etmektedir, Quran-ı Kerimde. Bizler, Allahu Tealânıñ yaratqanı eñ şerefli, eñ qıymetli varlıqları olamız. İşte, bizim başımızğa kelgen belâlar da bizge bir şeyler añlatması kerektir. Bizim ömrümizde olıp keçkenler, her şey bizge bir şeyler añlatması kerektir. İşte insan da bu aqiqatlarnı etrafına baqqandan soñ añlayacaqtır. Çünki her şey Allahnı añmaqtadır. Yüce Allah Quran-ı Kerimde buyura, Velâkin lâ tefkahûne tesbihahum. Amma siz olarnıñ tesbihlerini, zikirlerini añlamazsıñız ki. Her şey, yerniñ ve kökniñ arasındaki her canlı varlıq Allahnı añar. Amma Allah dey, sizler olarnıñ o añuvını, o zikirlerini añlamazsıñız. Bizler eñ güzel bir şekilde kendi öz keçmişimizni köz ögümizden keçirip, yaratılış maqsadımıznı bir insan olaraq, bir musulman olaraq öz-özümizge añlatmaq kerekmiz ve añlamaq kerekmiz. Aksi alda bir insan quru otqa oşar, faydasız bir otqa oşar. Onıñ içün Allahu Teala cümlemizge aqıl, feraset versin, bizni birlik, mabetlik içinde yaşağan, öz aqılını qullanğan, Allah'ın o yaratılışına lâyıq olğan qullarından cümlemizni eylesin. Ve Allahu Teala keçmişte bizlerge köstergen o acılarnı hiç bir vaqıt tekrarlatmasın ve esas olğan insannıñ öz qaderiniñ bir qısmını onı teşkil etmesidir. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde şöyle buyura, İnnallâhe lâ yugayyiru mâ biqavmin, hattâ yugayyiru mâ bienfusihim. Allahu Teala insanlarnıñ vaziyetini deñiştirmez, olar öz vaziyetini deñiştirmegence. Onıñ içün bizge büyük bir vazife tüşe, bizim yañı nesilge, genç insanlarımızğa, çünki gençlerimiz, bizler epimiz gençler olaraq bizim kelecegimizni teşkil etecekmiz. Allahu Teala Cümlemizge aqıl-feraset versin ve birlik-beraberlikten ayırmasın inşallah. Ve olıp bitken şeylerden aqqınen ibret alğan, ders çıqarğan qullarından eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil-İslâm. Sadakallâhul-azîm. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Yüce Allah buyurmaqta ki, Şübesiz Allah adaletni ve yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip, zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun!